Hola, buenas. Les saluda su amigo Julio Paiva. Hola. Vamos a hacer un video de cómo pasarle el test correctamente al ventilador de la marca Drager, ¿no? De la marca Drager, el modelo Evita B600, ¿no? Para ello ya hemos armado los corrugados correctamente. También le hemos conectado la conexión de oxígeno a la toma empotrada y al mismo tiempo hemos conectado también el cordón de red eléctrica, ¿no? En la pantalla aparece 3 LEDs encendidos. Indica que está conectado a la red eléctrica y que está cargando las dos baterías, la batería interna y la batería externa. Entonces, encendemos el equipo, presionamos unos segundos, se ilumina la pantalla y esperemos que haga su autotest para que nos aparezca la pantalla de inicio. Esperamos unos momentos. Bien, aparece esa pantalla de inicio donde te dice que el ventilador está en espera, el paciente no está ventilado y te pide que elijas si vas a ventilar un paciente actual o el paciente que los está ventilando o si es un paciente nuevo. En este caso nosotros vamos a elegir un nuevo paciente. Presionamos, aceptamos con la perilla, ¿no? Entonces aparece esa ventana. Hay una ventana pequeñita que te pregunta: ¿sigue considerando válido el resultado de la comprobación del sistema? Tú debes elegir entre sí o no. Entonces, en la pantallita te muestra que el día de hoy se ha pasado un test. La comprobación del sistema se refiere a este test, ¿no? Test de comprobación del sistema. Esa comprobación se debe hacer a por lo menos una vez al mes, ¿no? Entonces, como le vamos a pasar nuevamente, vamos a dar que no, ¿no? Vamos a darle no. En caso de que quieran seguir validando este test, ¿no? Le dan sí, ¿no? Y automáticamente pasa solamente a la comprobación del circuito respiratorio, ¿no? Si validan si validan ese resultado, quiere decir que el test está correcto, ¿no? Que están validando el test anterior. Caso contrario, si quieren pasar todo el test, le dan no. En este caso vamos a darle no para pasarle nuevamente el test, ¿no? Entonces, lo que vamos a hacer es pasarle el test nuevamente. Una vez que estamos en esa pantalla, le damos iniciar, le damos a aceptar con la perilla, ¿no? Entonces acá tenemos que estar atentos a algunas preguntas que nos hace el ventilador. Dice: escucha la señal de alarma. Si la estamos escuchando, le damos sí. Las tubuladoras inspiratorias están conectadas a la boquilla expiratoria y la tubuladora a la boquilla expiratoria. Las tubuladoras se refieren a los corrugados. Está conectado correctamente, le damos sí. El humidificador conectado correctamente o no utilizado. Bueno, en este caso no utilizamos humidificador, ¿no? Julio, no tenga bombas por aquí. Ya, en este caso nosotros estamos utilizando la humidificación pasiva, que es a través del filtro, ¿no? Entonces le damos sí, ¿no? Porque estamos utilizando una modificación pasiva. Preparación de la calibración con alta temperatura. Seguir la información de seguridad en las instrucciones de uso. ¿Se ha montado correctamente el sensor de flujo expiratorio? Bueno, el sensor de flujo está conectado correctamente. Le damos sí. ¿Se ha retirado el sensor de CO2 de la cubeta? Bueno, en este caso no hemos instalado el adaptador de CO2 y está retirado de la cubeta. Le damos sí. El pulmón de prueba está conectado. Tenemos conectado ya el pulmón de prueba. Le damos sí. ¿Desea calibrar los sensores de gases externos? Este puede tardar hasta 3 minutos. Este paso es opcional. Si puede, confirme, omitir o pulsando no. Bueno, como estamos haciéndole la calibración total, le vamos a dar sí, ¿no? Entonces acá vemos los resultados, ¿no?
está calibrando en este momento los sensores de gas interno. Tenemos que esperar un momento que termine, ¿no? Bien, ahí ha terminado de calibrar los sensores de gas interno. Esto demora aproximadamente 3 minutos. Luego pasa a calibrar la unidad de suministro de gas. Esperamos un tanto más. Bien, terminó. Está calibrando. En este punto hay que darle siguiente paso. En la parte de suministro de aire, le tenemos que dar siguiente paso acá. ¿Por qué? Porque el equipo no está conectado a una fuente de aire, ¿no? Si no, va a salir un error ahí. Lo demás ya lo tenemos que esperar que termine solo, que termine de pasar el test el mismo equipo. Esa es la aclaración nada más. En lo que es suministro de aire le tenemos que dar siguiente paso, porque si no va a salir la calibración fallida. ¿Ya? Esperamos que termine la calibración. Bien, ahí ha terminado, ¿no? El test debe terminar así. Todos los iconos deben estar con un check verde. En este caso el sensor de CO2 le hemos dado que no está conectado. Y el suministro de aire le hemos saltado el pass. Ese test lo hemos saltado porque no está conectado a una fuente de aire. Y acá te dice que la comprobación del sistema se ha realizado con éxito para los elementos comprobados, ¿no? Entonces ya hicimos lo que es la calibración o la comprobación del sistema. El siguiente paso es la comprobación del circuito respiratorio. Entonces continuamos con el siguiente paso, le damos el siguiente paso. Entonces en esta ventana nos pregunta algunos datos, ¿no? El circuito respiratorio, si hemos instalado un circuito respiratorio adulto. La humidificación, si es humidificación activa, ¿no? Por cable caliente, ¿no? O si es pasiva, o si no estamos usando ninguna tipo de humidificación, ¿no? Entonces configuramos, ¿no? En ese modo. Una vez que está eso, le damos iniciar. Dice iniciar. Compruebe que no haya ni un paciente conectado, confirmar con el mando rotatorio, ¿no? Presionamos para aceptar. ¿No? Y ahora nos dice conectar el circuito respiratorio, sellar el puerto del paciente y confirmar con OK. No, el circuito ya está instalado. Vamos a retirar el pulmón, ¿no? Y vamos a sellar la salida, ¿no? La salida del paciente, lo sellamos y damos acá OK. Entonces ahí lo que está haciendo, está determinando si es que hay fuga, en el circuito respiratorio, ¿no? Entonces dice que es aceptable hasta 300 mililitros a una presión de 60 centímetros de agua. En este caso está calculando primero la fuga, si es que hay fuga, ¿no? Y luego te aparece un mensaje, dice abrir el puerto del paciente y confirmar con OK, ¿no? Retiramos, no dejamos de tapar y le damos OK. Entonces está determinando la resistencia expiratoria, ¿no? Y aparecen estos datos, ¿no? La completa, la resistencia expiratoria, la resistencia expiratoria, y la comprobación se ha realizado con éxito. Luego pasamos al tercer y último test, ¿no? Que es prácticamente ya lo que es la configuración del modo de ventilación del paciente. En este caso, por ejemplo, un paciente, si vamos a ventilar un paciente pediátrico o un paciente adulto. En este caso es adulto, ¿no? Presionamos con el mando rotatorio, aceptamos, ¿no? Acá nos dice qué tipo de terapia es lo que le vamos a dar, por tubo
no invasiva o terapia de alto flujo, ¿no? O de oxígeno. En este caso es por tubo, ¿no? Por acá tenemos los límites de alarma. Y en la parte baja del equipo ya tenemos los parámetros, ¿no? Ventilación por asistida controlada por volumen, PO2 modificamos. No, bueno, acá ya programamos los parámetros para el paciente, ¿no? Una vez que hemos programado, le damos iniciar ventilación, ¿no? En el lado derecho de la pantalla, parte baja de la pantalla, hay un icono que dice iniciar ventilación. Presionamos y le damos a aceptar. Inmediatamente va a comenzar a ventilar, ¿no? Vamos a restablecer alarmas. ¿Ya? Y ahí está ventilando. Ese mensaje es porque está activado el sensor de CO2, ¿no? Entramos a configuración. Ya, para que no nos aparezca ese mensaje, comprobar sensor de CO2, hay una opción acá que dice sensores, ¿no? Nos abre una ventana. Elegimos sensor de CO2 y lo desactivamos, ¿no? Le damos a aceptar. Entonces le estamos indicando que no estamos usando el sensor de CO2. Ya no aparece el mensaje en pantalla. Esperemos que le haya servido mucho. Muchas gracias por su atención. Cuídense. Hasta otra próxima oportunidad.